Hai semuanya. Kadang kita terlalu sibuk ingin terlihat pintar, ingin selalu benar, ingin semua orang mengakui bahwa kita tahu banyak hal. Tapi anehnya, semakin keras usaha kita untuk terlihat pintar, justru semakin besar rasa cemas dan takut yang muncul. Takut salah, takut ditertawakan, takut diremehkan. Padahal, kalau dipikir-pikir, dunia ini terlalu luas untuk benar-benar bisa dikuasai semua ilmunya. Kita mau sepintar apapun, tetap saja akan ada orang lain yang lebih tahu. Lalu, apa salahnya kalau kita sesekali jadi orang bodoh? Bukan dalam arti tidak belajar sama sekali, tapi lebih pada sikap menerima bahwa kita tidak harus tahu segalanya. Tidak harus selalu benar dan tidak harus terus-menerus tampil sempurna. Orang bodoh sering dipandang rendah, tapi justru dari sikap bodoh itulah kita bisa tumbuh dengan lebih jujur. Bayangkan kalau kita tidak malu mengakui kebodohan. Kita jadi lebih berani bertanya. Orang yang sok pintar biasanya gengsi kalau bertanya, takut terlihat tidak tahu. Padahal dari bertanya itulah pintu pengetahuan terbuka. Ada pepatah yang bilang, malu bertanya, sesat di jalan. Dan itu benar adanya. Justru orang bodoh yang berani mengakui ketidaktahuannya akan jauh lebih cepat belajar ketimbang orang pintar yang sibuk menjaga citra. Menjadi orang bodoh juga membuat hidup lebih ringan. Kita tidak perlu pusing memikirkan bagaimana caranya selalu unggul, selalu dipuji, selalu dianggap hebat. Hidup penuh tekanan itu biasanya datang dari tuntutan untuk kelihatan pintar. Padahal kalau kita santai saja, mau dibilang bodoh pun tidak masalah. Kita jadi bebas bereksperimen. Kesalahan tidak lagi menakutkan, justru jadi bahan tertawaan dan pembelajaran. Bukankah hidup memang tidak harus selalu serius? Kadang kita perlu menertawakan diri sendiri, termasuk menertawakan kebodohan kita. Kebodohan juga mengajarkan kerendahan hati. Dunia modern sering mendorong orang untuk terus bersaing, memperlihatkan siapa yang lebih cerdas, siapa yang lebih sukses. Media sosial dipenuhi orang-orang yang seolah tahu segalanya. Bisa komentar soal apapun, mulai dari politik, ekonomi, sampai urusan yang sebenarnya di luar bidangnya. Tapi semakin banyak kita berpura-pura pintar, semakin rapuh kita ketika kenyataan membuktikan bahwa kita tidak benar-benar tahu. Sedangkan orang bodoh tidak punya beban itu. Ia menerima bahwa ada banyak hal di luar jangkauannya, dan justru karena itu ia lebih damai. Lucunya, orang bodoh kadang lebih bahagia. Mereka tidak pusing memikirkan hal-hal rumit, tidak sibuk menganalisis detail kecil yang sebenarnya tidak penting. Misalnya seseorang yang terlalu pintar kadang justru sulit tidur karena pikirannya penuh dengan berbagai kemungkinan, skenario dan analisis. Sedangkan orang bodoh bisa dengan santai bilang, nanti juga beres, lalu tidur nyenyak. Tentu bukan berarti kita berhenti berpikir. Tapi ada kalanya kita belajar dari sikap sederhana orang bodoh yang tidak membebani diri dengan hal-hal yang tidak perlu. Menjadi bodoh juga berarti berani gagal. Banyak orang yang tidak berani mencoba karena takut terlihat bodoh. Mereka ingin terlihat pintar sejak awal, sehingga menunda-nunda langkah. Padahal kalau mau jujur, orang-orang sukses besar justru berani terlihat bodoh dulu. Mereka berani mencoba, gagal, lalu belajar dari kebodohannya. Kesalahan pertama itu wajar, tapi keberanian untuk mengulang percobaan setelah gagal itulah yang membuat mereka berbeda. Jadi, bukankah lebih baik jadi bodoh yang mencoba daripada pintar tapi hanya berteori tanpa tindakan? Kalau kita perhatikan anak kecil, mereka adalah contoh nyata bagaimana kebodohan itu bukan sesuatu yang buruk. Anak-anak tidak malu terlihat bodoh. Mereka belajar berjalan dengan jatuh berkali-kali, belajar bicara dengan salah ucap yang lucu, belajar menggambar dengan coretan yang tidak jelas. Tapi justru dari kebodohan polos itu mereka tumbuh dengan cepat. Orang dewasa sering lupa bagaimana rasanya belajar dengan cara itu, karena terlalu sibuk menjaga wibawa. Padahal kalau kita bisa kembali ke sikap bodoh ala anak kecil, mungkin hidup jadi lebih menyenangkan. Kadang kebodohan juga jadi bentuk kebijaksanaan. Orang pintar bisa saja terjebak dalam pikirannya sendiri, terlalu serius menganalisis sampai kehilangan rasa sederhana dari hidup. Sementara orang bodoh bisa menikmati hidup apa adanya tanpa beban terlalu banyak. Mereka bisa tertawa di tengah masalah, bisa tetap makan enak meski kantong tipis, bisa tidur nyenyak tanpa memikirkan teori konspirasi dunia.
Dalam kebodohan itu ada semacam kebijaksanaan sederhana yang tidak bisa selalu dipahami oleh mereka yang terlalu sibuk berpikir. Tentu saja, menjadi bodoh bukan berarti kita berhenti belajar atau sengaja menutup diri dari pengetahuan. Bukan berarti kita puas dengan kebodohan dan menolak berkembang, tapi lebih pada sikap menerima diri yang terbatas, rendah hati untuk mengakui ketidaktahuan dan berani mencoba meski terlihat konyol. Justru dengan begitu, kita lebih mudah berkembang. Kebodohan di sini adalah keberanian untuk melepaskan masker kepintaran palsu yang sering kita pakai hanya demi gengsi. Pernahkah kalian merasa lega ketika akhirnya berani bilang, "Aku nggak tahu"? Ada rasa ringan karena kita tidak perlu berpura-pura. Dan biasanya orang lain pun tidak serendah yang kita kira. Banyak orang justru menghargai kejujuran seperti itu. Mereka malah lebih mau berbagi ilmu ketika tahu kita benar-benar tulus ingin belajar. Jadi, jangan takut dicap bodoh, karena dari situlah hubungan yang lebih jujur dan pengetahuan yang lebih dalam bisa lahir. Kadang kita lupa bahwa kebodohan itu bisa menjadi ruang untuk mencintai diri sendiri. Orang pintar seringkali keras pada dirinya, selalu menuntut hasil sempurna, selalu menekan dirinya agar tidak terlihat lemah. Sementara orang bodoh bisa lebih santai menerima kekurangannya. Ia bisa bilang pada dirinya, "Ya wajar saja kalau aku salah, memang aku belum tahu." Dari situ muncul penerimaan diri yang lebih tulus. Bukankah banyak orang yang sakit hati bukan karena gagal, tapi karena tidak bisa menerima dirinya apa adanya? Dan justru kebodohan yang diterima dengan lapang bisa jadi obat sederhana untuk luka itu. Kalau kita terus berpura-pura pintar, lama-lama kita kelelahan sendiri. Setiap kali berbicara harus hati-hati biar tidak ada yang menemukan celah salah. Setiap kali menulis harus terlihat ilmiah supaya dianggap kredibel. Setiap kali bekerja harus selalu unggul supaya tetap dipuji. Itu semua membuat hidup terasa berat. Padahal sebenarnya manusia tidak didesain untuk selalu benar. Kita ini makhluk yang sering jatuh, sering salah, sering keliru mengambil keputusan. Jadi kalau sesekali dicap bodoh, bukankah itu bagian alami dari hidup? Lucunya, orang yang benar-benar pintar justru berani terlihat bodoh. Lihat saja para penemu besar. Thomas Edison sering gagal berkali-kali dalam percobaannya. Dan tiap kali ia gagal, orang mungkin menertawakannya. Tapi ia tidak malu dianggap bodoh. Karena ia tahu kebodohan itu bagian dari perjalanan menuju pengetahuan baru. Kalau Edison gengsi, mungkin kita sekarang masih hidup dalam gelap. Jadi orang bodoh kadang lebih dekat dengan penemuan dibanding orang yang sibuk menjaga kepintarannya. Orang bodoh juga biasanya lebih apa adanya dalam pergaulan. Mereka tidak sibuk memamerkan teori, tidak berlomba-lomba memperlihatkan seberapa cerdas otaknya. Mereka lebih banyak tertawa, lebih santai diajak ngobrol, lebih jujur dalam mengekspresikan diri. Teman yang terlalu pintar kadang bikin kita minder, apalagi kalau setiap obrolan dijadikan arena debat. Tapi teman yang agak bodoh justru bikin suasana cair, penuh tawa, dan terasa hangat. Jadi siapa bilang kebodohan selalu buruk? Dalam hal relasi sosial, kebodohan kadang lebih menenangkan. Ada juga sisi lucu dari orang bodoh yang sering diremehkan. Kadang mereka dianggap tidak bisa apa-apa, tapi justru karena itu mereka tidak dianggap saingan. Mereka bisa melangkah diam-diam tanpa terlalu diperhatikan. Dan ketika waktunya tiba, barulah orang sadar ternyata si bodoh ini punya keistimewaan sendiri. Dunia sering menilai dari luar, padahal kebodohan hanyalah label. Tidak ada yang benar-benar bodoh sepenuhnya. Semua orang punya kepintaran dalam bidang tertentu. Kalau kita lihat kehidupan, banyak orang yang sukses bukan karena pintar teori, tapi karena mau belajar dari kebodohan. Tukang reparasi misalnya. Banyak dari mereka yang awalnya tidak punya ilmu formal, hanya nekat bongkar pasang barang. Di mata orang lain mungkin mereka dianggap bodoh karena tidak sekolah tinggi, tapi dari kebodohan mencoba itulah muncul keterampilan. Lama-lama mereka jadi ahli. Itu bukti nyata bahwa kebodohan bisa jadi jalan menuju kepintaran yang sesungguhnya. Orang bodoh juga lebih gampang bersyukur. Mereka tidak terlalu rumit menghitung kekurangan atau membandingkan dirinya dengan orang lain. Kalau dapat makanan sederhana, mereka bisa bilang, "Alhamdulillah, enak juga." Sementara orang pintar mungkin sibuk menganalisis kandungan gizi, membandingkan rasa, atau mengkritik penyajian. Hidup sederhana orang bodoh kadang lebih menenangkan hati. Mereka tidak butuh alasan rumit untuk bahagia. Cukup hal-hal kecil saja sudah membuat mereka tertawa. Pernahkah kalian melihat orang desa yang sederhana? Mereka mungkin tidak tahu istilah-istilah canggih.
tidak paham teori ekonomi global, tidak bisa menjelaskan rumus ilmiah. Tapi banyak dari mereka yang wajahnya lebih bahagia daripada orang kota yang pintar dan berpendidikan tinggi. Mereka bisa tertawa saat hujan turun, bisa bersenang-senang hanya dengan duduk di warung kopi. Kebodohan mereka bukan kelemahan, tapi justru sumber kebahagiaan. Kita yang hidup di dunia modern seringkali justru iri pada mereka. Kita punya lebih banyak pengetahuan, tapi malah semakin banyak stres. Kita punya akses informasi tanpa batas, tapi malah semakin bingung. Orang bodoh bisa hidup lebih damai karena tidak semua hal harus dipikirkan. Mereka tidak memaksakan diri tahu segalanya. Mungkin itu alasan mengapa kadang kita perlu belajar jadi orang bodoh agar pikiran ini bisa sedikit beristirahat. Menjadi bodoh juga membuat kita lebih berani mencintai orang lain tanpa syarat. Orang pintar sering menghitung untung rugi, menganalisis apakah seseorang layak dicintai, apakah hubungannya akan menguntungkan. Orang bodoh bisa mencintai dengan polos, tanpa terlalu banyak perhitungan. Mereka percaya saja pada hatinya, meski kadang salah pilih. Tapi justru dari keberanian itu mereka menemukan pengalaman hidup yang lebih kaya. Cinta yang polos seringkali lebih indah dibanding cinta yang penuh kalkulasi. Dan lucunya, orang bodoh kadang lebih tulus dalam berbuat baik. Mereka tidak sibuk memikirkan bagaimana agar kebaikannya dilihat orang, tidak terlalu mikirin strategi sosial. Kalau ada yang butuh, ya mereka bantu. Kalau ada yang lapar, mereka kasih makan. Sementara orang pintar bisa saja menimbang-nimbang dulu, memikirkan dampak, atau menunggu waktu yang tepat supaya terlihat heroik. Kebodohan dalam kebaikan itu justru yang membuat dunia terasa hangat. Kadang, orang bodoh justru punya keberanian untuk hidup dengan caranya sendiri. Mereka tidak terlalu peduli omongan orang, tidak sibuk mencari validasi, tidak berusaha selalu terlihat hebat di mata sekitar. Kalau mereka ingin mencoba sesuatu, ya dicoba saja, meski mungkin terlihat konyol. Orang pintar seringkali terjebak dalam perhitungan, apakah ini menguntungkan, apakah ini akan terlihat keren, apakah orang lain akan menilai positif. Semua perhitungan itu akhirnya membuat langkah jadi berat. Sedangkan orang bodoh bisa melompat lebih cepat walau kadang jatuh, tapi setidaknya mereka bergerak. Keberanian ini membuat orang bodoh sering dianggap nekat, tapi justru kenekatan itulah yang kadang melahirkan cerita besar. Banyak kisah pengusaha sukses yang awalnya dianggap bodoh karena meninggalkan pekerjaan aman demi merintis bisnis. Banyak seniman yang dicemooh karena karyanya dianggap aneh dan tidak masuk akal. Tapi karena mereka tidak takut terlihat bodoh, karya mereka akhirnya diakui dan mewarnai dunia. Jadi, bisa jadi orang bodoh itu sebenarnya pelopor, hanya saja orang lain belum bisa memahami langkahnya. Ada juga sisi lucu dalam kebodohan yang membuat hidup lebih penuh warna. Bayangkan kalau semua orang terlalu serius, terlalu pintar, terlalu rapi dalam berpikir. Dunia ini akan terasa kaku dan membosankan. Justru orang-orang bodoh yang melakukan hal konyol, yang berbuat salah, yang melontarkan pertanyaan sederhana, memberi warna segar dalam kehidupan. Tawa sering lahir dari kebodohan, bukan dari kepintaran. Stand-up komedi misalnya, banyak mengangkat cerita kebodohan sehari-hari, dan dari situlah kita bisa tertawa lepas. Kalau dipikir-pikir, kebodohan bisa jadi jalan untuk lebih dekat dengan orang lain. Misalnya ketika kita berani mengakui kebodohan, orang lain merasa lebih nyaman karena mereka juga punya kebodohan sendiri. Itu menciptakan rasa setara. Tidak ada yang harus merasa lebih pintar atau lebih rendah. Semua orang sama-sama manusia yang sering salah. Rasa setara itu membangun kehangatan dalam hubungan. Coba bandingkan dengan orang yang selalu ingin terlihat pintar. Biasanya mereka malah membuat jarak dan orang lain merasa sungkan untuk dekat. Orang bodoh juga lebih gampang tertawa pada dirinya sendiri. Mereka tidak terlalu defensif, tidak mudah tersinggung ketika diejek, tidak sibuk melindungi harga diri dengan segala cara. Kalau orang lain menertawakan kesalahannya, mereka bisa ikut tertawa. Sikap seperti ini membuat hidup lebih ringan, karena kita tidak mungkin mengontrol semua komentar orang. Kalau kita terus mencoba terlihat pintar dan selalu benar, sedikit kritik saja bisa bikin hati panas. Tapi kalau kita siap dicap bodoh, kritik malah jadi bahan hiburan. Salah satu hal yang sering dilupakan adalah bahwa kebodohan bisa membuka pintu kreativitas. Orang pintar cenderung mengikuti aturan, logika, dan pola yang sudah ada. Mereka takut melanggar, takut membuat kesalahan. Orang bodoh justru berani melanggar pola karena mereka tidak tahu atau tidak peduli bahwa itu seharusnya tidak dilakukan. Dari kebodohan itulah lahirlah ide-ide liar yang kadang justru jadi terobosan.
Kreativitas sering datang dari mereka yang berani mencoba sesuatu yang dianggap mustahil atau tidak masuk akal. Dalam kehidupan sehari-hari pun, kita bisa melihat bahwa kadang kebodohan lebih berguna daripada teori panjang. Misalnya, ada orang pintar yang bisa menjelaskan teori ekonomi dunia, tapi belum tentu bisa mengatur keuangan pribadinya. Sementara orang yang dianggap bodoh mungkin tidak tahu teori apapun, tapi bisa hidup cukup karena sederhana dalam mengelola uang. Jadi, kepintaran tidak selalu berarti efektif dan kebodohan tidak selalu berarti gagal. Menjadi orang bodoh juga berarti lebih bebas dari beban kesombongan. Banyak konflik besar muncul karena orang merasa dirinya pintar, lalu merendahkan yang lain. Padahal kalau semua orang berani mengakui kebodohannya, tidak ada lagi yang perlu dipertahankan secara berlebihan. Perdebatan bisa lebih tenang, hubungan bisa lebih sehat, karena tidak ada yang gengsi untuk bilang, "Aku tidak tahu." Dunia akan lebih damai kalau orang-orang sedikit lebih bodoh, dalam artian rendah hati. Kadang, orang bodoh malah lebih jujur pada hidup. Mereka tidak sibuk menyembunyikan kekurangan, tidak pandai memoles kata-kata, tidak lihai bermain citra. Apa yang mereka rasakan, itulah yang keluar. Kejujuran semacam ini sering dianggap polos, tapi justru itulah yang membuat orang lain percaya. Dalam dunia yang penuh kepura-puraan, kejujuran orang bodoh bisa jadi nafas segar. Mereka tidak ahli diplomasi, tapi apa yang mereka katakan biasanya tulus dari hati. Kalau kita belajar jadi bodoh, mungkin kita akan lebih mudah merasakan kebahagiaan sederhana. Tidak semua hal perlu dianalisis, tidak semua masalah perlu diperdebatkan, tidak semua kesalahan perlu dibesar-besarkan. Ada kalanya kita membiarkan diri kita tidak tahu, ada kalanya kita menertawakan kekeliruan, ada kalanya kita menikmati ketidaksempurnaan, dan justru dari situlah muncul ketenangan. Menjadi bodoh bukan berarti berhenti belajar, tapi berarti berhenti menyiksa diri dengan tuntutan selalu pintar. Kadang kita lupa, kebodohan itu juga bisa jadi bentuk kebebasan. Orang pintar sering terjebak dalam ketakutan terhadap opini publik. Mereka takut salah bicara karena nanti akan dikritik. Takut salah langkah karena nanti akan diperhatikan orang banyak. Sementara orang bodoh tidak memikirkan itu. Mereka berbicara apa adanya, bertindak tanpa terlalu banyak kalkulasi, dan karena itu mereka terlihat lebih bebas. Kebodohan dalam bentuk ini justru bisa membuat kita lebih otentik. Kebebasan ini membuat hidup lebih lepas. Bayangkan kalau setiap gerak kita selalu dipandu oleh kecerdasan dan perhitungan yang ketat, kita akan kelelahan. Mau beli sesuatu harus dianalisis untung rugi, mau berteman harus dihitung seberapa bermanfaat, mau jalan-jalan pun dipertimbangkan dampaknya. Hidup jadi kaku. Orang bodoh lebih santai. Kalau mau beli ya beli saja asal cukup uang. Kalau mau berteman ya berteman saja karena cocok. Kalau mau jalan-jalan ya pergi saja karena ingin. Kehidupan mereka jadi lebih cair, lebih sederhana, dan tidak penuh tekanan. Lucunya, kebodohan itu seringkali membuat orang lebih berani bahagia. Mereka tidak terlalu khawatir akan masa depan, tidak terlalu memikirkan bagaimana pandangan orang lain. Misalnya, orang pintar bisa saja menghabiskan waktu memikirkan bagaimana hidupnya 10 tahun ke depan. Sementara orang bodoh bisa menikmati secangkir kopi hangat di pagi hari dengan tulus. Mereka mungkin tidak tahu teori mindfulness, tapi tanpa sadar mereka menjalani hidup dengan mindfulness. Orang bodoh juga sering punya hati yang lebih besar. Mereka tidak terlalu pandai berargumen, tidak terlalu lihai menyusun kalimat, tapi mereka bisa dengan mudah memberi maaf. Karena tidak sibuk menganalisis, mereka tidak menyimpan dendam terlalu lama. Kalau ada yang menyakiti, ya mereka marah sebentar, lalu lupa. Kehidupan seperti ini lebih ringan. Bandingkan dengan orang pintar yang kadang menyimpan dendam karena pikirannya terus mengulang-ulang kejadian, menganalisis setiap detail, lalu hatinya semakin panas. Ada satu hal menarik, orang bodoh kadang lebih dekat dengan realitas. Orang pintar sering tenggelam dalam teori, hitungan, dan logika. Mereka tahu banyak hal secara konsep, tapi kadang jauh dari kenyataan. Misalnya seorang akademisi bisa menulis panjang lebar tentang kemiskinan, tapi belum tentu bisa merasakan langsung bagaimana rasanya lapar. Sementara orang yang dianggap bodoh justru mengalaminya sehari-hari, dan dari situ mereka tahu realitas lebih dalam. Kebodohan mereka bukan kekurangan, tapi bentuk kedekatan dengan hidup yang nyata. Kalau dipikir lebih jauh, kebodohan itu mengajarkan kita untuk rendah hati. Setiap kali kita merasa pintar, kita mudah meremehkan orang lain. Tapi kalau kita sadar bahwa kita ini bodoh, kita jadi lebih terbuka. Kita bisa mendengarkan orang lain tanpa merasa lebih hebat. Kita bisa belajar dari siapa saja, bahkan dari anak kecil atau orang yang tidak bersekolah tinggi. Kebodohan itu membuat hati kita lebih luas menerima ilmu.
Dan bukankah ilmu sejati hanya bisa masuk pada hati yang rendah? Bahkan dalam hal spiritual, kebodohan punya tempat yang penting. Banyak orang suci dalam sejarah yang mengingatkan bahwa manusia itu sebenarnya makhluk bodoh di hadapan Tuhan. Tidak peduli seberapa banyak pengetahuan yang kita kumpulkan, semuanya hanya setetes dibanding samudera luas kebijaksanaan Tuhan. Mengakui kebodohan berarti mengakui keterbatasan, dan dari situlah lahir kerendahan hati untuk terus mendekat kepadanya. Jadi, kebodohan bisa membawa kita pada kesadaran yang lebih dalam tentang siapa diri kita. Kadang dunia ini justru hancur karena terlalu banyak orang yang merasa pintar. Mereka percaya diri mengambil keputusan besar, yakin bahwa pikirannya benar, lalu memaksakan kehendak. Padahal kalau saja mereka mau mengakui kebodohan, mungkin mereka akan lebih hati-hati, lebih mau mendengarkan, lebih mau bekerja sama. Orang bodoh tahu dirinya tidak tahu, sementara orang sok pintar merasa tahu segalanya. Dan dalam sejarah, kesombongan sok pintar itu seringkali lebih berbahaya daripada kebodohan yang jujur. Menjadi orang bodoh juga memberi kita kesempatan untuk menikmati proses, bukan hanya hasil. Orang pintar terlalu sibuk mengejar hasil sempurna, sehingga mereka sering frustrasi kalau tidak sesuai harapan. Orang bodoh lebih menikmati perjalanan. Meski tersandung di jalan, mereka bisa tertawa. Mereka tidak terlalu buru-buru ingin sampai, karena yang penting adalah mereka sedang berjalan. Sikap seperti ini membuat hidup lebih rileks dan penuh warna. Dan ada hal kecil tapi penting. Orang bodoh biasanya lebih gampang puas. Mereka tidak butuh pengakuan besar, tidak menunggu tepuk tangan, tidak mendambakan medali. Kalau berhasil melakukan sesuatu yang sederhana, mereka sudah senang. Misalnya, berhasil memperbaiki kursi rusak dengan cara seadanya, mereka bisa tertawa bangga. Orang pintar mungkin akan meremehkan hasil itu karena tidak sesuai standar. Tapi bagi orang bodoh, kebahagiaan sederhana itu sudah cukup. Kalau dipikir baik-baik, banyak momen indah dalam hidup ini lahir dari kebodohan. Misalnya, ketika kita nekat melakukan sesuatu yang tidak dipikirkan matang-matang, kadang hasilnya malah jadi cerita lucu yang selalu kita kenang. Coba ingat masa sekolah dulu. Kebodohan bersama teman, seperti salah masuk kelas, salah menjawab pertanyaan guru, atau keisengan konyol, justru jadi hal yang kita rindukan ketika sudah dewasa. Kita tertawa saat itu, dan bertahun-tahun kemudian masih bisa tertawa lagi saat mengenangnya. Kalau semua terlalu serius, mungkin kenangan masa muda kita akan hambar. Orang bodoh juga seringkali lebih apa adanya dalam menikmati pertemanan. Mereka tidak sibuk memilih-milih siapa yang pantas jadi teman berdasarkan status, pendidikan, atau jabatan. Mereka berteman dengan siapapun yang nyambung diajak ngobrol, yang mau ketawa bareng, yang bisa saling bantu saat susah. Kesederhanaan dalam pertemanan ini membuat hubungan jadi lebih tulus. Kita tidak perlu khawatir ditinggalkan hanya karena kita tidak bisa memberi keuntungan. Dengan orang bodoh, kita diterima sebagai diri kita, bukan sebagai jabatan atau gelar. Kita juga bisa belajar dari cara orang bodoh menghadapi masalah. Seringkali orang pintar terlalu ribet menganalisis masalah, sampai-sampai solusi sederhana pun terlewat. Sementara orang bodoh bisa berkata, "Ya sudah, coba aja begini." Dan ternyata berhasil. Mereka tidak banyak teori, tapi mereka bertindak. Kadang solusi sederhana itulah yang sebenarnya dibutuhkan. Kita terlalu sering terjebak dalam kerumitan pikiran, padahal masalah tidak selalu serumit yang kita bayangkan. Lucunya lagi, orang bodoh punya daya tahan yang unik. Karena mereka sering salah, mereka terbiasa gagal. Kegagalan tidak lagi menakutkan, karena sudah jadi bagian sehari-hari. Orang pintar, kadang sekali gagal saja bisa hancur kepercayaan dirinya. Sementara orang bodoh bisa berkata, "Ah, salah ya? Ya sudah, coba lagi." Sikap seperti ini justru membuat mereka lebih tahan banting menghadapi hidup. Dunia ini penuh ketidakpastian. Jadi, daya tahan kadang lebih penting daripada kepintaran. Kalau kita mau jujur, banyak tokoh besar lahir dari orang-orang yang awalnya dianggap bodoh. Mereka dicemooh karena idenya aneh, dianggap tidak realistis, bahkan disebut gila. Tapi justru karena mereka tidak peduli dengan label itu, mereka terus maju. Orang bodoh tidak terlalu sibuk mencari pembenaran dari orang lain. Mereka berjalan dengan keyakinan sendiri. Dari sanalah muncul hal-hal baru yang akhirnya diakui dunia. Jadi,
kebodohan bisa jadi pintu masuk menuju kejutan-kejutan besar dalam sejarah manusia. Kita juga perlu ingat bahwa setiap orang itu bodoh dalam bidang tertentu. Tidak ada manusia yang benar-benar pintar dalam semua hal. Seorang profesor matematika mungkin bisa memecahkan persamaan rumit, tapi bisa saja ia kebingungan memperbaiki keran bocor di rumahnya. Seorang dokter hebat bisa menyelamatkan nyawa, tapi mungkin gagap ketika harus memasak mie instan. Jadi, kebodohan itu bukan sesuatu yang memalukan, melainkan sesuatu yang membuat kita manusiawi. Menjadi orang bodoh juga mengajarkan kita arti kerjasama. Karena sadar tidak bisa semuanya, orang bodoh lebih gampang meminta tolong. Mereka tidak malu bergantung pada orang lain. Sementara orang pintar gengsi, merasa harus bisa semuanya sendiri. Padahal hidup ini memang butuh orang lain. Kebodohan justru jadi jembatan yang menghubungkan kita dengan orang lain, karena dari situlah muncul sikap saling melengkapi. Dalam kebodohan, kita juga belajar menerima ketidaksempurnaan. Kita tidak mungkin bisa selalu tampil hebat di mata semua orang. Kadang kita akan salah bicara, salah menilai, salah melangkah. Kalau kita bisa mentertawakan kebodohan itu, hidup jadi lebih ringan. Kita tidak harus jadi sempurna. Kita cukup jadi manusia yang terus belajar. Kesadaran itu membuat langkah kita lebih tenang. Dan kalau kita pikirkan lebih jauh, bukankah kebodohan itu yang membuat hidup penuh kejutan? Kalau kita sudah tahu segalanya, hidup akan membosankan. Justru karena kita bodoh, kita penasaran. Justru karena kita tidak tahu, kita bertanya. Justru karena kita sering salah, kita bisa belajar lagi. Kebodohan itu ruang kosong yang membuat hidup tetap bergerak. Kalau semua sudah penuh dengan kepintaran, mungkin kita tidak akan lagi punya alasan untuk mencari dan menjelajah. Kebodohan membuat kita tetap manusia. Tanpa kebodohan, mungkin kita hanya akan jadi robot yang diprogram untuk selalu benar. Tapi apa indahnya hidup tanpa salah, tanpa canggung, tanpa konyol. Kebodohan memberi warna, memberi cerita, memberi kehangatan. Dan pada akhirnya, mungkin kebodohanlah yang justru membuat kita benar-benar bisa merasakan hidup. Orang bodoh seringkali dipandang remeh, tapi justru dari sana lahir rasa ringan dalam hidup. Mereka tidak terlalu terbebani dengan gengsi atau image. Kalau salah ya salah, kalau gagal ya gagal. Tidak ada drama panjang untuk menjaga nama baik atau mempertahankan wajah agar tetap terlihat hebat. Justru inilah yang bikin hidup orang bodoh lebih ringan dijalani. Karena mereka tidak perlu berpura-pura. Banyak orang pintar yang hidupnya penuh tekanan karena harus selalu terlihat benar. Mereka merasa tidak boleh jatuh, tidak boleh salah, tidak boleh konyol. Padahal, semakin keras mereka berusaha menutupi kelemahan, semakin besar rasa takut yang mereka bawa setiap hari. Orang bodoh, sebaliknya, sudah berdamai dengan kenyataan bahwa mereka tidak selalu bisa benar. Mereka santai saja saat disalahkan, bahkan bisa ikut tertawa. Kadang, kebodohan itu yang membuat suasana lebih cair. Misalnya di kantor atau di kelas, seringkali ada momen yang tegang. Tapi begitu ada orang yang bikin kesalahan konyol, semua orang tertawa. Suasana mencair, dan akhirnya pekerjaan terasa lebih ringan. Bayangkan kalau semua orang terlalu serius dan pintar, mungkin ruangan itu akan penuh dengan tekanan yang bikin siapapun ingin cepat-cepat pergi. Kebodohan yang sederhana justru bisa jadi pengikat yang membuat manusia lebih dekat satu sama lain. Menjadi orang bodoh juga membantu kita lebih menghargai proses. Orang pintar cenderung ingin hasil yang sempurna, cepat, dan efisien. Sementara orang bodoh, karena sering salah, mereka belajar menikmati proses. Mereka tidak terburu-buru karena sudah tahu hasilnya belum tentu benar juga. Dari sana, mereka bisa menemukan hal-hal kecil yang sering terlewat oleh orang pintar. Misalnya dalam belajar menggambar, orang bodoh akan mencoret-coret dulu, mencoba dengan bebas, tanpa takut jelek. Sedangkan orang pintar mungkin langsung menekan diri untuk menghasilkan gambar bagus. Akhirnya, siapa yang lebih bahagia? Bisa jadi si orang bodoh. Di sisi lain, kebodohan itu juga bisa jadi bentuk keberanian. Banyak orang tidak berani memulai sesuatu karena terlalu sadar akan resikonya. Mereka sudah membayangkan kegagalan, kerugian, atau rasa malu.
sehingga akhirnya memilih diam. Orang bodoh, karena tidak terlalu mikir jauh, malah berani mencoba. Mereka bisa berkata, ya udah coba dulu aja. Dan ternyata, langkah nekat itu bisa membuka jalan baru yang tidak pernah terpikir sebelumnya. Kalau kita lihat orang-orang yang sukses dalam bidangnya, seringkali ada unsur kebodohan dalam perjalanan mereka. Ada yang berani keluar dari pekerjaan mapan untuk mengejar mimpinya. Ada yang nekat berjualan sesuatu yang dianggap tidak laku. Ada yang berani bicara ide yang ditertawakan banyak orang. Kebodohan mereka adalah keberanian untuk melangkah saat orang lain sibuk menghitung kemungkinan gagal. Orang bodoh juga sering terlihat lebih bebas menikmati hidup. Mereka tidak terlalu sibuk memikirkan penilaian orang lain. Kalau mau tertawa, mereka tertawa lepas. Kalau mau menari, mereka menari walaupun goyangannya berantakan. Mereka tidak menghabiskan energi untuk terlihat sempurna. Justru dari kebodohan itulah, kita bisa melihat kebahagiaan yang murni. Kebahagiaan yang tidak dikotori oleh standar sosial yang kadang membebani. Kadang menjadi bodoh juga berarti bisa lebih jujur dengan diri sendiri. Orang pintar sering terjebak dalam pembenaran rumit, mencari alasan kenapa mereka salah, tapi tetap terlihat benar. Orang bodoh tidak butuh itu. Mereka bisa dengan mudah berkata, "Oh iya, saya salah." Kesederhanaan semacam ini membuat hati lebih ringan. Tidak ada beban untuk selalu mencari alasan atau dalih. Dan kalau dipikir, bukankah hidup ini lebih indah kalau ada ruang untuk kebodohan? Bayangkan kalau kita selalu serius, selalu benar, dan selalu logis. Tidak akan ada tawa konyol di tengah perjalanan, tidak akan ada cerita lucu untuk diceritakan kembali, tidak akan ada momen salah ucap yang membuat semua orang terpingkal. Hidup akan terlalu kaku. Justru dengan kebodohan kecil, hidup jadi lebih manusiawi, lebih hangat, lebih bisa dikenang. Karena itu, kadang kita perlu berhenti sejenak dari keinginan untuk selalu terlihat pintar. Kita boleh membiarkan diri jadi bodoh, jadi polos, jadi lugu. Tidak apa-apa salah, tidak apa-apa gagal, tidak apa-apa ditertawakan. Karena justru dari sanalah kita menemukan sisi lain kehidupan yang lebih ringan.